Rom 13, fuhs 12. Fong apkuhran in sahflah, ac lwen apkuhran me, lwelah kuht in tilac oruh orekma luhn lohsr uh, ac lwelah kuht in sruhkwack kufwen mwe mweun luhn kahlwem. One on each aft deck, and one with a light at the helm outside the port door. Smoking and drinking of alcohol are strictly prohibited. Please wait until you are back on shore and in a designated area. Eating areas are on the outside deck. Please, no shoes on the seats or walls. There are trash cans located. Southwest passengers, if you are flying flight 9323 with service to Kona, please make your way to gate E6. Gate E6 for an on-time departure. Mahalo. All your carry-on items need to be stowed completely in the seat in front of you. They cannot be collapsed or the seat next to the table after landing. Rani kwewa committee, oasr kwewa committee, committee tol, chairman lasr ke committee tol, Pintan Obed, el oasr yohrohsr wi kuht ke fahsr, committee fahsr, chair Clement Darnell, committee kahsruh, chair Jonas, tuhsruhktuh el tiacna wi kuht, vice chair lal uh ma wi kuht, Solomon Jonah, committee alu, Leman Rob, Leman Kiosi, ke kuht tuhkuh oasr pac kuhlwacnsap enenuh we, na oruh elos muhta ahkfahsrye alu met, ac wi pacna kuhlwacnsap nuh ke tawi. Pa ingacn committee on lasr uh, kwewana committee on lasr uh pa wi kuht pac tuhkuh inge, karihngihn se lasr Kiosi. Ac weluhlacng se pac selos. Pa inge mwet kol luhn etawi fin acn Lanai, kowos liye Leman, mwet sim Leman Ritson, el wi kuht oasr pac inge. Oacna ke nga fahk ah, ke kuht ac ahkolah kuht in fahsrwelihk, kuht in srihke pruhe lowos ke kuhlwacnsap lasr, finne solsol lasr. Kuht kuh in pruhe ke sang, kuht pruhe luhngse wen nuh sang, kuht sin Lanai Congregational Church, nuh sin Kona Congregational Church. Pruhe. Kuht kuloh ma luhlahp nuh Lwelah kuht in ke fuhlweack tuhkweni lasr. President ac Minister sin God Pahpah, ac kowos karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos inge ac nuh tok.